bini thani koimung narwknai, sobcheye hwnkhe onek bosor dhore election wngya. O election immediately dorkar. Tangwi hin chwngno 18 ta cooperative yakharjak. O 18 ta ni bisingo emon kuno jaga bad kwrwi ang guri naikha. Jemon Damsara o kuno committee kwrwi, othocho bo o nok khoroksa borokno duita LAMPS, duita ration shop chalok tongo. Jaga tongo, nok tangjak tongo, nok khungtham bara rijak tongo. Jemon aro nai phaikha. Jemon Masmara o phai nai phaikha, Masmara o birat jaga, kintu abono thik thik bhabe khainai hinkhe committee dorkar. Jemon Masmara o nukjak ta, eibhabe nukha, jemon Gondasora, Gondasora dutala nok already complete wngkha, bank no bara ri tongo. Tarpore borok obon kok sao. Chini election si dorkar, election o jodi member jodi chwng cooperative ni member wngwi chwng jodi samung khaikha hwnkhe borok daityo nanai. Tabuk ba kunu member ya sember ya hwnkhe no manwi suna rok narwk tonikha, borokni thani borokno chwng chini oroni income bai borokno rio. Hwnkhe obo bini thani ang obono koinai, cooperative, o cooperative ebong o cooperative no chalokna hwnkhe rangni bo dorkar. Chwng cooperative rok tabuk 5 bosoro 50 lakh si bini rang. Aboni bisi kwrwi. 1 koti, 1.5 koti rok wngna nangmani 5 bosoro ba. Hwnkhe chwngno joto riwo 50 lakh se chwng oroni nokphang wngo. Tabuk jeta sara o 18 ta cooperative ni. Oro o chwng nukha, kwbangma jaga jemon bo thaichungo saka Twi Wandal. Twi Wandal hinkhe all India basis o thangwi kasajak. Aro borok emon jagao saka kasaka, oro tak Tripura rajyo bongno ek number o tongo. Tiprasa bisingni cooperative rok borok khe ek number o tongo Twi Wandal. Bini aro bo ang thangjak, naikha, bini obostha khub kaham, bobo obo sao, sir ano kisa request khaidi chini montri sahebno, jekhe phano ADC bisingo khiklai rithun hinwi. Hwnkhe chini PU song 5-6 bosorni swkang proposal rijak tongo atta, tei atta chwngno rinani hinwi proposal rijak tongo. Tei atta rikha hwnkhe chwng tabuk 18 ta, 18 bai 8 hinkha hwnkhe bwswk kwlainai 26 ta kwlainai. Hwnkhe 26 ta hwnkhe chwng Tripura rajyo o teibo kam khai mannai. O kam khainani bagwi chini bororok uddog nana nangnai, ebong ang tei kok kwbang saglak, bo cherok maya khwijak tongkha, tarpore time bo jeta 1 ghonta lai thangkha, borok maya khwijakmani wngwi tongkha. Borokno ang cooperative no bad diwi norok thani ekta request, cherairokni chhatrorokno, chhatro rok hwnkhe desh ni bhobishyot. Ang norok thani kobogo, tini o program kintu nokno kok sanan moto ya. Kintu chhatro bini nijini ichha moto porikhai thangmano, buma buphani ichha moto wngmaya. Buma bupha je muchungo o chhatro aro sogwi maya. Ang muchung tongkha ani bwsa masano doctor swnamnani. Ani bwsa doctor si porina muchungya khe ang bai khe doctor swnamnai ba. O chhatro si uddog nana nangnai. Tini kephek manwi, chwng je kephek manwi chwngno je tabuk para para tuni rio. He, o para tuni ang wngmani sulmani kaisa cherai buma ang thamur buru yakung romwi khulumo o bwrwichwk. Chakri khai tongmani chakri bad riwi rabar bagan ordek phal thika bu. O nwng phekman manwi nwngwi. Hingkhe, "O baba, nwng kisa ano cheraino kisa swnam tu dini." Ulo borok rohorwi gari bai romwi tubikha, romwi tubui 7 mas Ampura o camp o tonwi rikhai, tabuk khe kaham kwrwng khe thang chakri khai tongwikha. O sang thakur khai, "Sir, ano mobile se kaisa ridi, nwng bai kok sanani. Nwng ani bwslano hamrimani," hinwi sao. Thik da? Oboni bagwino guardian kuno dino guardian rok cherai rokno control khaimaya, kintu sak sak si control wngna nai. Ang je lekha pora khaiwi kuchuk saka kanai buma buphani norok uansuk di, kintu elaka o jodi Phunan bwsla hai cherai le khub kom no na.